lo mahmah ing ka thei. Indiana Zomite pen la siang hi mawk ing ka thei hi ci. In tu-in ah i ngak lam mawk hi. I hun in pa pan a sam hi. Sen sang le lian. I tak dan ding lo thei ta ne. Kai bai, tuni na se tak na lungdam hang e. Khangnoite i makaihna tawh lam um mek bang hong din ziahziahte. David in ah Pasian a phat ziahziahte, Saul piangthak ngeungau in la pen Pasian thupha a na piak mahmah khat hi in ah, la a omte pawlpi khantoh lam manawh maw. In lasa khawng, pan khawng a tamna mun pen pawlpi a khangto hi cih pawlpi khantohna ciaptehna khat hi. In tuni i zahtak biakinn a zuan thei i omte nakpi tungah tha ngah mahmah ing. In kei bang ka zuan theih ciang lo man ah ka thangahna pen mi hang hi khong nai bik huai. A mi a omte nuamsa ing maw. A mi om kei leh i lungleng ngeungau. In mi mah a om ciang i lasak zong nuam, i thugen zong nuam maw. In tua ahih manin ah i zah dong Topa'n siamna pia in biakinn zuan thei mawk pen nakpi takin lungdam hang. A diakdiak in ah sangpite nu ta bang zong hong tung felfal in nakpi takin lungdam hang. Hong tun ma dingin pawlpi a dingin a nasep nading tavuan bang a kipia khin sih ziah hi a ngai le a kipawt nai lo hang maw. Ama nasep ding pen lian mahmah ding. Tua ciangin ah i pacinte innkuan bang zong hong tung ding cih ahih ciangin a nasep ding pen hong tung ding pen khempeuh tavuan bang a kipia kai khin i zezen ahi uh ai. Hong tung dingte pen i lungdam dan maw. Hong tung dingte pen i hamphat dan. Hong tung dingte pen hong tung sa hi leh hong tung lai dingte hi leh Pasian mi zatpi ahi dan i hamphat dan. Siapa hong tun cil a ka mang a, siapa in buhgawina set, ei khang ma i buhgawina khuthekte siapa nei ci. Tua sumte maw. Tua hi na, tuate pen a vai tawh a tam tawh i cia kikha liahliah hi ve. I he zahzah maw kia hi na. Ahi na, ama pen lamdang deuh se. Hi na, hih kawm bang dan khat in ama neih pen khuthek ngiat hi ci. In tua sana a tang sinsen den kia ci taka kia. In a vai pen koi lam pai ci kithei lo. In tua a buhgawina set pen koi a kiphut a, koi ci om ci zong thei lo. In siapa buhgawina hi, a khutgawi ngiat hi. In tua mangmat, Joseph mangmat tawh kibang dektak phial lai ve. In ken bel deih kai pah ka lai sia, in dina pen na gam le na nasepna bulpi phungpi ding. Thuman thutak le ai sinsen taktak Topan puak ziahziah. Min hih lai pen leitung bup kizekkhiatna khualpi suak ding hi ci tawh. Ken ka mang pen siapa a dingin khiatsak. In tu ciangciang ah Topan ah i siapa thupha piaksak hi. A kalsuanna khempeuh, a phutna khempeuh lamvang hi thei lai. I music te khawng, siapa mah makai in va pai va phu in. Ei deih zah pen 5000 man khawng hi na. I zunga ten 5000 man pen cih tak sa lo, 7000 val man hong pia zaw cih bang a. Nin tua tawh kizui in i phutna khempeuh, siapa i phutna khempeuh Topan lammuansak in. I biakinn bang zong pen zan ni zing maina kimpi tawh siapa tawh va pai in ah, upate tawh, uliante tawh va kimu in. Tua sanah lawmte gel bangin ka mung phenphen uh cianga kei a dia hong namtui semsem. Min amau pen pia lo ding cia a meeting sa uh. Pia kik ni ci tawh, pia lo ding pen pia kik ding tawh hong thukhup in. Manai i biakinn bang pen hoih mahmah, lian mahmah maw. In tua pen hong pia kik uh. In tua sana insurance pen 1500 kum khat maw. In tui le mei pen insurance le tui le mei le a tuamtuam neu deuh piak ding a kilawm teng ei zat sunga i piak ding teng piak ding. Ina tua pen July kha ni 1 ni pana pia thei pan hi. Tua kikal hi kikal khempeuh amau na na pia khin ta maw. I biakinn pen puah kul ahih cianga amau hong puahsak dikdek ding a, puah khin ta ung ei a cih teh hong sam ding ei, thaisa phei ding. Hi liang ei le bai. Ka thaisa phei ding hi liang. In tua ci sa ina Topa a tate hong puah ding lam sak maw. In tua sungah Topa na a kikhawm ding, pangsuan ding teh Topa na a mi ding teh pen puak ziahziah ding in. Biakinn taktak le hih dan pen nong in ka va sim uh leh a nop dan kikhaisa tek pian deuh mah uh. A biakinn mah nuamsa teh ci ngaingai deuh in ka kamsiam teh koi tam. In tua ina Topa na a biakinn dan mah song a tate ding a hong piak dan khat mah in ei i suahtak dan le nong i sak dan khat pen tampi in kikhai. In tua sana i songbook dingte zong na na cing zihziah ei. I keyboard dingte zong puak ziahziah. I maite bang tung hoih peuhmah. Pasian hehpihna tawh hih teng bang pen that nuai ah khangnote kising ziahziah na ding. A tung that teng bang bel na khia cing ta mah. In tua ci zah na Topa na hong piak vanglak teh piak ci tak bang pia hi. Ei nget zah, i nget ciang pia hi leh ei tuam sung ten kiphok ciang khawng hi mai ve Topa. Pasian hong piak teh maw, zem pi mang se. Pasian hong piak teh i tan na kilawm lo zah Topa hong piak. Ei tawh kituak khawng Pasian hong pia hi leh phanat dawng vawh khawng hi lengleng lai den Topa. Ei tawh kituak lian mah. Pasian in ah ei tawh kituak hong pia lo hi. Ei tawh kituak lo tapa se mang se. I hamphat diakdiak pen bang hiam cih leh ei hong it mahmah khat en nei sese hi bang maw. En it tak kei leh a man hi. Oi, ken ka teh thei zel a, i tate ah a na na teh thei zel kei. I tate maw, aw, buabuai in hong tai phangphang ta leh mangngelh pahpah hi bel amau hehna teng khat ei heh teng phang in ah mangngelh. I tate aw pen en tel cih taka tel in. Tun i gentehna, ya huang pua ei teng khempeuh hong pai gai in ah, ma panin ah pa hong ci lian leu cin bel ei tua ka tate aw hi. Ei tua bel lalpipa aw hi. Ci tel ngiat ding ah kei kilamen hi. In i tate aw a zong pen a u pen aw hi, a zong hi, a nau la hi, a nau tu pen hi, cih dongin pen i tate aw pen tel ngak mah hi ve guai. Tua ci sa in ah hong tel hong it pa khat en na in. En tua zah dong a it hang, i tate it hang i cih se pen Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, no migilote hong ci lailai hi guai. I tate, i tate i a cih bek nangawn pen i tate aw en tel lian. I nak hehpih dan, i nak ngaih dan maw guai. I tate i nak i dan pen amau hong nget ciang hi lo, amau i muh dan tawh en zel hi. Amau duh dan bek hi lo, amau duh sangah a limzaw nei hi leng na piak nop lua. Tua dan a Pasian in ei nget dan bek hi lo, ei tawh kituak bek hi lo in, ei tawh kituak lo dinmun vive i Pa in hong pia in. Tuni in hih ciangah i din theihna pen i Pa ei dinmun tawh kituak leh hih biakinn bang zong hih bang ngah kei lai ni leh, biakinn zong nei zo kei lai ni maw. Koi a kikhawm ding zong thei peuhmah ka, ei nget dan leh ei tawh kituak dan hi leh. Pasian hong it lua, tapa it a, tanu it a hong it lua ahih manin, aman hong it lua in, ei tawh kituak lo biakinnte hong pia, hong pia, hong pia in. Tu-in ah khut tawh bawl het lo, khatang khat zong i va paipih het lo pen Hong kawm ngeungau, hong pia ngeungau, i deih dan a zang lian i cih mawk pen i na hamphat dan mah. Hih ci ciang dongah i bia Pasian hoih in ah, a phatta Pasian pen i phatphat pen bang hiam cih leh a leitung mahmah pan hamphat lawh in tua a ngiat ding, a lawhcing ngiat ding, i sih leh vantung gam ngah ngiat ding. Tua pen Jesu Khazih Gumpa Honpa i san takteh vantung gam ngah ding bek hi loin a leitung mahmah pana hau ngiat ding, si thei ngiat ding hi ve hang. In tua Pa pen eite Pa ahih manin tuni-a i nasep ding tampi tak, sum ngah ding tampi tak le i hamphatna ding tampi tak nusia ngam a, hih lai-a i kikaihkhop panpan pen tuni a sangin ah a zah tampi le a zah le san Topa piakkhiatna daupaina kei a hi ci ahih manin ah tua i tel manin ah tuni-in ah hih lai-a kikaikhawm, a kikaikhawm zel hi. Tuni-a i pai pen man nei mahmah ding. Tuni-a i pai in pen muibun mahmah ding. Tuni-a i kikaihkhop in pen Pasian hehpihna lamdang thupha i san nading, a leitung mahmah pana nop i sak ngiat nading khat ahi. In tuni-in ah hiah i gensiam tak kei leng Luti tangthu pen ken khat veivei ngaihsun in, huai ahi taktak mai tam, tangthu ahi tak ci a ngaihsun ning, ahi taktak mai tam, ahi thei thu mai tam, en tua danin a cing thei ding hi tam ci khawng maw. Ngaihsun kei in, thupi sa ka sim khak ciangin thupi sa zel in ah, hih i Luti tangthu tuni in tomtak kikum khawm nuam hang in, tua a huh dingin ah Lai Siangtho a tangtel khat hong sim beh lai ning aw. Thuhilhkikna a lian 15 a neu 5 panin ah, ahi hangin tuni a kong gen hih thupiakna khempeuh zui-in Topa note Pasian aw na ngaih nak uh leh note lakah a zawng om lo ding hi. Huai ken hihte thupi sa mahmah kei. Note lakah a zawng om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa na Pasian un na neih dingun gamluahin hong piak leitang tungah Topa in note thupha hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa na Pasian hong ciamsa bangin note thupha hong pia ding a, minam tampi tungah leitawi na pia ding uh a, ahi hangin note in lei na tawi kei ding uh hi. Minam tampite na uk ding uh a, ahi hangin amaute in note hong uk lo ding hi. Topa na Pasian un note hong piak gam sunga na khuate uh khat peuhpeuh sungah na sanggam khat uh note lakah a zawng a om leh na lungsim uh khauhsak loin na sanggam zawngpa uh huh loin na om kei ding uh hi. Ama tungah na cin gamtat ding uh a, bangbang hi ta leh ama kisap zah na leitawi ding uh hi. Hihte ka ngaihsutte huai. Tuni-in ah Pasian it hang i cih pen koi ah kimu thei ding hiam ci-a ka ngaihsutsut teh, Lut in ah Pasian a it mahmahna pen koi ah kimu hiam cih leh a nu a teeknu tungah kimu. Naomi te innkuan pen Bethlehem panin ah Moab gamah Bethlehem ah kial ding tung ahi. Hong tun tak ciangin Moab gamah, Moab gam i cih pen Israel-te i gal. Israel-te pen Kanaan gam zuan ding a hong pai tak ciangin a gamkil dawk uh paltan ding a hoih lua khat. Tua paltan leh a tungto baih ding pen Moab kumpipa'n phal het lo ahi. Hiah vingvial sak sese ciangin a kigal nei uh ahi. Tua Moab gamah a innkuan uh, Naomi te innkuan, a pasal tawh tapa nih tawh gilkial, Bethlehem ah kialpi hong tun takteh, tua sanah an hong va tai ni, va pai ni ci hong pai. Tua sanah hong pai uh ciangin, tua gamah pen Israel-te adingah pen a galte uh gam ahi. Hih ci ngaihsut leng huai, gal lut kihta, gal lut tuak a cih khangmite na gen a. Hih lai-ah an duh gilkialna teng khempeuh lau in, va tai in Moab gam a va tun tak uh teh, a pasal si, a tate si, tua sungah pen kum 10 ten hi ci a ve. Kum 10 tenna sungah a pasal a si khit teh a tate nih in zi hong nei uh. A zi hong nei tak ciangin a kum 10 bang hi ta. Bethlehem ah Pasian thupha pia kik in a gam a lei ah an le tui kicing kik an piang ta hi. Naomi in a zak teh bangbang ahi zongin ah, hih lai-ah ka u ka nau om lo, ka mi ka sa om lo, ka gam ah ciah kik ning ei ci khentatna hong nei. Hong khentat ciangin pen ama khentatna bek hi lo in ah, a mo tegel, a teeknu a nu zuih dingin hong hanciam, hong zui pah lit uh ci ni. Koi tan hiam khat hong pai kha ngen inteh. Naomi in ah a mo tegel kiang, "Ei, na nute kiangah, na pate kiangah, na khua na tui kiangah, an le tui kicinna gam le leitangah kileh kik un," ci a sawl teh a mo tegel, "Hi lo hi, nang tawh tonkhawm in, nang tawh paikhawm in," ci. Tua pan khat veina hong pai kik uh, a nih veina teh, hong ci leuleu teh hong pai in ah, a teeknu cih bangin hong namin kapsa in hong kikhen uh hi. Hih lai-ah i Ruth i thupha piakna a thupi ka sak pen bang om hiam cih leh, a sisate hi ta leh, kei hi ta leh, nong limbawl uh mah bangin Topa in note hong limbawl ta hen. Topa in na pasal kik uh inn tuak a hong nuamsasak ta hen. Huai hih laitak a, tu laitakin ah ei mo ahi kha om ding, nu ahi kha om ding maw? Hih santak a thupi ka sak pen, a mote pen Naomi pulakna bang pulak hiam cih leh, a sisate hi ta leh maw, kei hi ta leh nong limbawl mahmah thei lua ing, ka lungdam lua. Pasian thupha pia hen la, tun pen kei hih dan a nong zih mawk ding uh, kei teek ta. Pasal nei kik ding zong hi nawn lo, nei phial mah ta leng zong, kei sung pan a piang tapa hong piang mah leh zong, ama khan pasal a neih kik theih ding dong, zi a neih theih ding dong in ah, hi leh ngak zo kei nute. Ciah kik ta peuh un la, na pasalte uh tungah nuamsa ngiat ding. Kei nong limbawl uh, na pasal nong limbawl tel lua ing, Pasian thupha pia hen. Na pasalte mun bang nuamsa tuak ngiat uh, thupha pia ngaungau ahi. Tuni in ah ka cihnopna bang hiam cih leh, ute naute, eite tu laitakin ah i pasal a ding, i teeknu a ding, i teekpa a ding, i manawhte a ding, tu laitakin ah koi ciangin ah kalsuan, bang ciangin ah i dinmun om. Hih Naomi in ah a mote hong limbawl lawte a cih ngaungau. Amau kilimbawl ngaungau in, kilimbawl tangtang in, tua sungah hong paipai uh ciangin Bethlehem hong tung in, tua sungah pen Ruth in ah, "Nu, ken an sang va zong ta ning ei." Tua ma khat i gen lai pak leng, huai i beidonte maw, Pasian timing khat tawh pai leh hong dawntuah ding thupha khat leh hong dawntuah ding lam kihong khat Topa'n hong na guansak ta. Amau ciah kik leh an sang kaihkhop, An lak tawh na kituak sese. Ni khat zong tawl ngam man loin, ni khat zong an le tui a lungkham man het loin ah, lutin ah, va thalawh thei. In hih san takah a lamdangpi khat pen, tua lut pen an tawh ding a ong, an sang zong ding a ong pai tak teh. Amah koi san a pai ding cih zong, gelna le khentatna zong nei tuan lo. Kua kiangah va pai peuhmah ding, koi cih ding cih zong thei tuan lo. Hih ciang hong pai, hong pai, hong pai hi na. A it pen ding mun mah Pasian in a lampi ding, a khepi masuansuan sakin a it pen ding mah, a tanau pen kiang mah, Boaz kiangah va tungsak se. Tua san taka aman an sang zon. Huai an sang zon pen ko unau a tawt khat, khat vei sin kha, nih vei khawng sin kha in a, a nop het loh dan. Phattuam i ngaih man zong ahi tam, i zawn tek man zong ahi tam khat zong in teh. Ko pan kha in khuapihte ahi pian zaw deuh tengin hong zui in a, an sang ka va zon ngeingai uh a leh, a sawt lo tak a hausa teng tangko pah dak in a, lo lai-ah kuamah vak lo ding. Sal ah an mang khawng a om zenzen leh a vak teng kingawh pah ding hong ci. Nuam kha het lo maw. Tua hang a an sang zong pen Lut a ding ah nak nop het lo ding hi ci ken tua ciang ka na sinsa khat tawh maw, ka tehteh nuam het lo ding nai ve. Mi nungsang a an sang zong gui khat gui nih a kia teh ka laisai kinak nuam ve. Tua tawh Lut in zong va kuan in ah tawh. Huai hi na ka ngaihsun, ka ngaihsun sak takte a muh sunsun te bang ngaihsun tam. Ka nu musak nuam si nge, ka teek nu musak nuam si nge, a seng sungah a lawnlawn dingah tuat kei kai ve. Tua a sun mak a vision te hi ciang ngaihsun ka lai se. Ui, a gui khat om hi ka nu ta uh ci. Tua teng a gelgelna tawh a kipat pan nitak dong pen bang hun tan ci a man thawk kha lo zah kua pai ve. A khiang Boaz i nasemte na bang pulak hiam ci leh, ciah hun ta a ci, ka lai se ken na sem man lo ci zah kua pa ama lungsim ah a om ding a tuat mawkmawk i ngei kua. In tua na ama nasemna zing tunga kipan nitak dong khawl het lo. Ni khat ni tak ciang a tathipa hong pai takte, tathipa na Malai-a nasem nu pen mu ngei kei si nge kua hia ci a dotte. Tathipa i nasem pan a nasem teng a uh a makaihpih pan Naomi tawh hong ciah hi. Hih nu pen Moab numei, gamdang numei, minam dang, lamdang. Zing tunga kipanin ah nitak ciah hun dong khawl vet lo in sem suan tawmtang tak hi ci ama sa zo wan teng gen. Lut pen tathipa tungah ama tangthu pen gen vet lo in tua lai-ah a om tengin hih nu pen tua ci, tua ci, tua ci hi ci a hoihna teng khempeuh i gen cih takah a gen ciah ci. In a nasep buhkal dante zongin a cihtak dante zong gen to gen to tua tathipa mihoih nu ahih leh mi thupi ahihna na tel mahmah ta maw. In tua sanah amah cihtak taka na hi ciah an samte kaikhawm a zon a zon a zon a zon pen ama kilipawt kul lo a a naseppihte in a hoih dan gen. Ken i nasepna bangah ka phawk thei zel khat bang bang hiam cih leh mung, wai mung bang pen cihtak peuhmah. Mung ciah ta ni ngei ka cih khitna bang lua pen a man bang ci hiam cih leh ciah hun ta mah pen tawh cin van mah zong lai veve. Zong veve in ah ko ciah ding a tai kha hen han in a man a leng sawn in a van tawmtawm lai. A van tawmtawm lai. In ama ciah taktak te bel nai val ta hen nai ve. Ko ciah te bel ko nai cing ma ta ka thu de. Nin lutuk te gen te hi he he ngei guai. A nasepna citak ngiat maw. Lut zaw a nasepna citak ngiat in Boaz in ah a muh tak ciang a thupi sa lua in ngai mawk hi vaw. In Huai hi cih ngaihsun leng pen, tathi khat i ngaih nu khat pen, meigong khat ei ang na pei teu tang di ve mate. In, hih Abraham zite, Isaac zite khawng, hih dan a i et toh teh, Pasian thu umte pen, a hamphat veve dan pen, a zite uh hoih thei. Tun ei sing neih teng bang zang pen, ei pasal teng bang pen, i om veng bang sa hanga i zite hoih teu tau. Halleluiah. Maipha i ngah nadinga, i zite hoih bibia se i om. Ei bang lian zi nei khong leng bel koi ah tak peuhmah ding maw. Uipi om sa mah bang veng bang kei ua. I zite vangin ah maw, koi koi ah i heite nuam maw. Hih manin ah, guai, hih ci ngaihsun leng maw, Seven Day zite pen hoih ci ciang. Tang lima, Abraham a kipan Seven Day zite khempeuh hoih ci tang na na hoih miau. Maipha ngah lawh miau. Tathi pan ngai ei tak cianga, hih ci kei bang sun ka bang ka ngaihsun tak teh, Naomi in Moab gam a nusiat ding lian tak teh, Ruth pen a ngai tam mahmah ding a um kai. Tathi pa i ngaih khat pen na peh lo ding ngai tak. Ruth hong paisan dah hong in ci ngeungeu ding ngai. Maw, ngaihsun dih liau guai. Tathi khat i ngaih pen na peh. Aman bang khen tak teu tau maw. A zi, a te nu, a nu ci leng la. Ken ei sung bang ka te khaipi nu ding a tua. Pasal nei ding a na te kisa ta. Ta nih ngak nawn lo. Ka ngaihsai. Amah mo ta ding bangin a tua sa le. Nu ciah mai ding ve. Na nu kiangah, na pa kiangah, na u na nau kiangah, an le khing sa kinek sia na mun a hong mai ve. A nu ta ding bang ka tuat te mah ei sung bang a. Tua ka gen te. Na thupi sa lo. Ruth in pen a pasal ding pen ngaihsun het lo ding a um maw hi ngei tua laitakin maw. Bang hiam cih leh, hih kigal neih gam nihte sungah na khelbawl mahmah ding. Naomi in a bang ci hiam cih leh, na dinna mun le na kalsuanna mun le na san zonna mun tuak lo hai lecin maw, mun tengah ong kisimmawh ding, ong kibawlsia ding hi ci ngiat. A bawlsiat ding pen telsa ahi ve. In tuapi in pen, hih Israel tenah, hih gamdang mi khat, lawki a a muh mi khat pen bel ngaipak het lo ding le zi in deih ding hi cih pen, Ruth in pen ngaihsun het lo. Nu, a bangbang in ta leh, na sih na si ning, na dam na dam ning, na Pasian pen keima Pasian, na u na nau pen keima u le nau hi, cih ciang lian hi in, a pasal in pen lamet het lo ding ahi. Tua kawmkal ah hih ci a hong paito takteh, tua thupha le tua kammal hong ginto takteh, hong kalsuan to ngei in, bang, tathipa hong tong kimuh tak ciangah, tathipa, ka tanu hong pai in, ka kiangah an ne in. Amah an nek muh kante zongin an nekte zong pia in. A piak teh, amah ne ne in a, a Lai Siangtho bel a khamval ci-in a, ken hih dan a ka ngaihsut teh, ama khamval sa. Ken hih zah ne in, hih a lang peuhmah ka nu puak, ka nu puak, a ci ding a tuat kei. Aman gilvah taka ne in, tua a nek pen khen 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 in. Tua ni-in ah an tampi a puak banah, an nek theih pah lian ding pen a nu puak phei se. Tuni-in ah i teek nu ahi zongin, i mo nu ahi zongin, i nu ahi zongin, huai khat hi. Nu, hih an min sang puak ing ei cih khat maw? Tua khat pulak thei leng, i teek nu ten bangzah takin a lungsim ah a om tam. Tua a puak ni pen Naomi i kammal thupi ka sak pen bang hiam cih leh, na nasepna koi lai hiam, bang ci hia cih, a dot, Ruth in a phisian mah a ka lai sai zah dong a, thupha hong bawl hi lo in thupha ngah ta hen, hi lo ban ten thupha ngah ta, nasem ten thupha ngah ta. Thupha piak cih tak ban piak datdat ahi. Tua khit tak ciangah Ruth in ah a tangthu teng gen ka lai sai. Pasian in ah ahi pen ding mun ah hong pua kai ve maw? A nu ta un zong pen a tua mun san ah kuan ding ah zong amau kilamen het lo cih na kilang maw? Pasian tawh tonkhawm in monu in ah teeknu Pasian pen keima Pasian ci a na belh phei tengteng teh Pasian in a lampi ding pen, a san a zawi ding pen, a lamka a pial nading khempeuh pen hih ciang na na heihei mai khat hi ding hi ko. Ahi ding mun ngiat mah puak lian. Tua bangmah in ah i nuntakna ah tuni in nu a dam laite, pa a dam laite, mo a dam laite, teeknu a dam laite, hihte mo ta, hihte nu ta dan in ah i nuntakna tuni in koici thalak ding, i teekte thupha i ngah nading, i mote thupha i ngah nading, i nu i pa i thupha i ngah nading. Hih lai mun san ah meigongnu khat in tathipa hong tenpih thei pen a kipat cil in ah an sang hong kaikhawm mah, a nihna an phal ciang hong kaikhawm, a thumna salpi zek tathinu hong tun theihna pen guai i puan lian. Tulaitakin an sang zong thiamthiam tawh kibang mah ni. I teekte, i nute, i pate, tua i sunsiah khamval khat, i sunsiah bak khat tuni in hih panin ah nu na niangtui man ding maw? Teeknu a pi aw, na puan mas puan ding maw? Ci ciang tua khat i an sang zong kawm in tua lungdamna gau in bang tun an sang buh gui kia topna panin ah a phal tungah hong tuang. Tua panin ah hong lungdamna, a teeknu nak lungdam luai manin a lungdamna thupha pen Lai Siangtho sungah nu le pa pen leitung adingin ah Pasian hi ci ahih manin, tua Pasian, a leitung Pasian pen nak lungdam ahih manin, hih panin ah meigong khat pen tathipi an salpi zek in hong tung. Hih Lai Siangtho sim nihna a huh dinga i simna, note pen a zawng cih zong na om kei ding uh hi ci. Guai, tu laitakin ah giautau kisap hiam mah ni. I bil teng i bang kim tung hamsa toto pian mah ni. Ahi zongin ah thupha i cin pen lampi nei in ah, zawi nei in a lamtawn ah hong ciah ta. Hih Lutte nu ta i kalsuan dan tawh thala in i nu tuni in ah niangtui, i teeknu, teeknu a nei laite, ka teeknu, ka teeknu a ding, ka teekpa ding, ahih kei leh ka sungnu a ding, ka sungpa ding, ei pasalte ding mah, ka sungnu, ka sungpa ding, kipasalsak kimkam se lo in ah, ka sungnu dam lai ve, ka sungpa dam lai ve. Kei hih ciangah an sang zongah ka om mawk pen a hang bang hiam ci-in ah ngaihsun in, tua i an sang zonna panin an phal i tun theihna, tathi dinmun ah i din theihna ding sen thum ah i kah kul lai uh. I nute a dam lai, i pate a dam lai, i sungnu i sungpa a dam lai. Tuni in ngaihsun ni guai, ngaihsun taktak ni. Hih ciang dinmun ah i giautau le an sang zong ding a Topa in phal het lo. Hau ngiat ding, nuamsa ngiat ding, minam khempeuhte leitawi pia ziahziah. Pasian thu a man a nu a pa a na zahtak Solomon pen nak hauh lo mahmah leitungah hau pen. Ama khan le a itna teng khempeuh hong kilumlette nungin i siapa in bang pulak hiam? Pumpite in hong simto, hong simto, hong kisimto in ah, lawng pumpi in ah Solomon hauhna teng khempeuh hong luahto ta. Solomon hauhna teng khempeuh hong luah takteh gamdang refugee khempeuh hong kaikhawm in, ei teng khempeuh RC ten hong vak zihziah. America i tun theihna pen sanggam RC te hang hi gige mawk hi. Tua pen koi lai hauhna pan hiam cih leh Pasian tate hauhna panna gam a na luahluah hi mawk hi. Note pen Leitung minam khempeuhte lei a tawi a pia kha ziahziah dingte, a huh ziahziah dingte, tuate pen, tuate note uk lo dinga, note in tuate na uk ding uh hi, ci Pasian kammal pen. Oi, Pasian umin zawng ding ci bang. I up taktak le na khauh lo ding. Zawngsa Pasian khamtung ding hi lo. Pasian pen hau lua ahih manin a tate hau taktaka hong tungsak nuam. Hih lai Boaz in ah bang pulak hiam cih leh Ruth kiangah, nang pen khut guak hawm in ah na nu kiang tung lo ding. Koi na puan hong dawh ding uh? A puan dawh in ah an lawh guk gua ding, tua ding. Tua a to biahbiah ding. Khut guak ding peuhmah Pasian ama kiang tung ding phal lo mah. Leitung hau ngiat ding, a tuah pha ngiat ding. Lai Siangtho i et teh maw guai, Pasian tate pen hau daupai. Kei pen piakkhiat theihna, daupai theihna, matut zawhna, hauhna ka hi a cipa pen tuni-a i biakbiak pen tua hi ve aw. Tua ahih manin ah a zawng ding peuhmah Pasian hong phal lo. Zawng ding hi peuhmah Lai Siangtho Satan i bawl khat ci lo mah. Singkung lopa dongah Pasian na khempeuh a bawl dikdik hi. Tua khempeuh pen dawimangpa hong kiatsuk teh aman Pasian bawlsa tungah noptaksa a zang bek ahi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i et teh, dawimangpa pen hausak hi cih ki-at loin, ahi a, a leitung tamai-ah i pu i pate lawki vai-ah, dawisa siampu vai-ah bel i vokno angno a cidam nadingin ah inn nuai sumtawng kithoih, i gannote a cidam nadingin, inn sungpi i thoih pen i mim bem, i tang bem, ansaute a kinelhsiah nading. I huan khamte ah, dawi a kithoih pen bang i khaikungte, i sim i vaute a takphat nading. Dawi biakna zong pen hih a bia bia a na khen tua hi. Tua danin ah i khangluite bel na hih in Lai Siangtho sungah tua dan hong Pasian i biak le hau, muan taktak le hau. Eite pen amah a lulam vive a pang ding. Tuni in hih Lut i hauh dan le Lut i nopsak dan i ngaihsut takteh, a leitung Pasian a nu pen nak lungdam lua ahih manin Pasian in thupha nak piakin amah an sang pan buhphalah salpi zekin. Tuni in ah i gam i leitangah i om laitakin an tawi in an sang zongin om phial ta leh, i khut tawh i bawl lo, khatang khat zong i paipih lo, inn hoih pente, tui hoih pente, biakinn hoih pente, tuate pen Lai Siangtho sungah a na omsa dingte vai. Note in maw, tuate na luah uh ciangin ah hong mangngilh het kei un a cih ngaungau pen, hihte khempeuh pen minam dangte in bawlsia ding a, amaute in sepsia ding a, note in zat na si ding uh hi. Tunin i Pasian kammal pen ei teng ding nak tangtun lua guai. Hih innte khawng en i lampih lopi. Tunin ah en nuam tak a i zat, i AC te, i tuilum i tuivot te, i deih dandan a i heite pen ama bawlsin en zat a si ziahziah hi ve. Tua ahih manin ah Pasian tate pen tuni Pasian muang taktak a i kalsuan leh i muanna pen, Pasian i upna pen, Pasian i it theihna pen koi ah kilang? I Lai Siangtho simna a huh ding i simna ah na sanggam zawngpa khat a om le zong maw, huh in maw. I sanggamte a zawng le huh ding, i nu i pate huh ding, i u i naute huh ding. Tua Pasian i itna pen tuate tua Pasian i it mah ei ci-a tetti a lang thei ding. Topa Jesu i gen mah hi a, guai khat bang pen na sanggamten khuadam a sak leh puan silh in ci-in ah a puan nih pia kei leh ci. Gil kial, a gil a kial leh na gil va hen ci-in an pia kei leh ci. A bang hi a cih khat mah teh. Sawltakte gen maw, Topa Jesu gen maw, bel tel lian kei. Tua dan khat in tuni in ah Pasian i itna tantan pen ei pawlpi mite ki-it ding hi ve. I teeknu it ding hi ve, teekpa it ding. I zite it ngiat ding. I pasalte a it ding ngiat. Tuni a i itna, i kikhahkhiatna zahzah pen Pasian i itna hi ngiat hi ve. Pasian ka it hi cin, hih a kimu theite ah i sep kei le maw, Pasian in a ging thei dal tuahsa Lai Siangtho a gen. Tua tawh kibang kha ngiat. Tua ahih manin tuni in ken Pasian it ing. Ei pawlpi mah, ei ki-it ngaungau in ei pawlpi sung mah nuam i sak kei takteh a pualamte ah maw, i khuavakte tangpi sa. A haksa khawng i om leh kidon ngam ngiat ding voi, kihuh ngam ngiat ding, kidel ngam ngiat ding. Na sanggampa a haksa leh huh tangtang in ci Lai Siangtho a gen. Tuni tua hi leh maw, note sungah zawng khat zong om lo ding ci. A zawng om lo ding ci Lai Siangtho a gen te bel. En zawng, en hau hang i cih teng kum khat bang an khin i kham leh hau kisa kha in, Lai Siangtho in a zawng om lo ding, hau a cih te bel na khauh lo ding ahi lo guai. Tua ahih manin ah eite pen Pasian tate i nisim nuntakna, ei le Pasian i kizopna bang, Pasian i it theihna pen koi ah muh theih a om ding. Pasian tawh koici kalsuan khop thei ding, Pasian tawh koici ton khop thei ding cih pen i zi i ta tungah i kalsuan dan, i kampau dan hong kilang ding. I pasalte tungah, i teeknu i teekpate tungah i kalsuan dan hong kilang, hong kilamdang ngiat ding. Tua ahih manin ah eite i kammalte in ah bang pulak ding hiam cih leh, thupha ngah in, thupha ngah in ci-a i kipulak ziahziah. Nungzun kha maw khawng khat a Tonzang ah ka sanggamnu meikhu paisuak a om. Tua leh i ci hiam? Ei, Kimpinu, Tonzang ah ka sanggamnu meikhu paisuak hi. Na vaihawm zawh zan vaihawm deuh ka ci leh, bangzah kisam dei a, ci tautan, na ut zah peuh hong lot phei mai deuh ka ci leh, e aw, zem hong lot in, buh tun dong a na kimang takin Kimpinu in sum hong puak phei eu a. Tuni ciang dong a lungdam mahmah ing ei, Kimpinu, Kimpi ten kuan tungah lungdamna nong pulaksak uh cin. Kei a kamtai pan mangngilh pahpah. Gen lo kha pahpah i kei leng maw. Zun kha a meikhu paisuak pen kha 10 kha dong a an a ak thei dong uh a, an tang kisam nawn het lo a, a sem pen Kimpi ten kuan hi mawk ahi. Koi lam dong. Hih Lai Siangtho ka sim teh a thupi sa mawk ahi. Na sanggam zawng khat huh in maw a cih teh thupi sa lua. Tua hi maw, Pasian i itna a latsak dan. Tua gah in maw, thupha hong sam, hong sam in, thupha kipian. Ei bang pen tuna i kei bang, thu ka nget teh kong pulak thei het lo hang ka lungsim ah, e, Lalpi ten kuan thupha ngah hen o, Sia ten kuan thupha ngah hen o, ci-in a innkuan kuan ahi cia, thupha ngah hen o, thupha ngah hen o, single tengin thupha ngah hen o, ci-in. A dang ka lawh theih mengmeng lo hang. Thupha ngah hen o, ci-in a innkuan teng, tua ciang single teng ci khawng maw, khat veivei pulak thei thei. En khat veivei pen thupha pen ei kipia thei hi kei ci. Huai hi san a pen, Esak in pen Jacob thupha a piak liahliah khawng i sim teh maw, thupha ngah in, thupha ngah in, na sanggamte nangma sila hi ta, ci khawng ahi ve. Thupha pen a kipia thei lua. Tua thupha kammal a genkhiat liahliah tungtawn a pen Pasian hehpihna thupha a gui singseng pan hi mawk. In i kitottot se sang, i kigen siatsiat sang in ah thupha ngah in, thupha ngah in kicihcih ding mah na na hi zaw mai lo maw. Tun i gentehna, pa nang, a nasepna ah kihawl kha hen o, cih khawng hong gengen khawng le cin bangci mawk ding mah. A lo kuanna tuahsia hen hong cici mawk le cin bangci mawk ding. Mawh in khial phengphang taleng panang, cidam hen o, tuahpha hen o, a mawtaw senpi hen o, a company thupha ngah hen o, hong cihcih leh tua tungtawna maw hong gui siseh. Lut in ah a nu kiangah tua dan a thupha a va puak teh, tua thupha pen hong gui in, Lut in a nget het loh pen salpi zek ah na om pah bihbih. Tathi nua om ahi ve. Tuni in ah huai a kua khempeuh thupha kipiapia leng maw, thupha kipulaklak leng, ken hong pulaklak leng, note i thupha pen kei tungah hong kuankuan ding, kei thupha ngah ding pa. Eima deuh a i nu i pa ten bel hamsiat phuisan vive zangin kisam le uh sisuk mangsuk in, huai tua a zavan bel tam lai dih ve. Hih hamsiat pen a ven sau ve nai het lo. Ka pa sanggamnu ka ni bang ka lai sai hamsiat lua kisa. Oi ngai cin aw, koi a pul si ai gam le yang ci sam suaksuak, zangzang sak a sam suaksuak. Huai i tapi aw, i pianthak khanlawhna hong tun te maw, hihte khempeuh hong kikhel aw. Tua zawh maw, hih huai khanlawhna hong tun teh leitung thupha mahmah hong ton in maw, i tai naute zong hong mel hoih semsem se hoih ko. Hih hamsia le maw huai i thusiam ton khawm in, tua hun lai-a ko i nung hih ci lamte bang uipi omsa mahmah kibang vengvang ka hi ko. I nu i pate hong ho suksun le hamsiat vive hong i pia nai. Tu hun khangte maw, hamphat dan, nu le pa, khasia met phang phial mah ta leh hamsia zang kaikai nawn het lo. Thuak ngeungau in thupha ngah lo hi. In tua ahih manin ah tuni in ah i kam ging khia limlim pen thupha ngah in, thupha ngah in i cih theih ding pen, i kam ging khia tungtawn in ah a piang thu pen Noah in ah amah lo kho masa pen ahih bangmah a lenggah hong cing in, a zu kham in, a puanbuk ah a guaktang a lum bialbual in ah ham in hong mu phei. A sanggamte Sem le Jafet kiang, i pa a tangguak a lum ta lawmlawm a gen leh a lawmte gel in ah puan zawng in eng ngam leng va khuai. Tua a khuh zong a pa na thei hi tuan lo. A va koh phei zong a thei hi tuan lo. A khanlawh teh Kha Siangtho khat in theisak hi ding hi pen. Hei, Ham, nang pen na ta Kanaan pen na sanggamte sila hi ding. Samsiat mi mek mawk hi ve guai. Tuni in ah i heh mahmah ta zong i tate i samsiat het lo ding maw? Thupha kipia thei lua hi ve. I kam a ging khia pan thupha pen nak luan lo mahmah ahih manin tuni in i heh zong i hehna ciang hi dingin samsiat het lo. I tate samsiat lo ding, i lawm i gual samsiat het lo. Kuakua samsiat lo in ah thupha tawh, thupha tawh, thupha tawh. A sia khempeuh thupha tawh zo tawntung ding, thupha tawh hilh tawntung ding. Hih lai-ah a na nung lamah a tai pian khat ni ngei guai, na na cing kei vo. In, Sente pen ei Zomite tawh kibang pian ahi ve a tangthu maw. Sen nupite pen amau inn tungah suan tak uh ciangin kiteek tangsak lua mahmah ta uh ahi ve. Ei Zomite zong tua bang dan hi. Mo i neih teh i mote pen sila dana ngaihsun pah lian. I tate, ei gentehna, nau tawi koi a om na hiam o ci-a i sap vangvang te gual mah mo va a nei dingah ei kituat lo kha in. Mo i neih tak teh a tei vengvang le a pil vengvang ding le i masing matual a dom pah ziahziah zo dingah tuat kha in. Ei Zomi nupi, nute pate i khep dan maw? I tanu ding dana en mu thei loin sila dingah mu kha. Tua dana Senten zong pen mu ahi ve. Sen nupi khat in mo hong nei uh, hong nei tak ciang a mo pen tua dana hong bawl lian, hong kitawngtawng, kitawngtawng, hong kitawngtawng. Amah nupa le kikhen thei sam lo. A mo nu in ah bang lungsim nei hiam cih leh, a pano pen siavuan khat zatui bawlbawl khat hi. Pan a vaw, ka tenu tawh kilem thei ngiat kei. Keel le ui bang lian uh hi thei mahmah. A sih baih nadingin ah mi zak loh kalin a sih baih nading zatui hong bawl sungsak ve. A pan a hong zong ngaihsun. Tu leh zing ciang tu bang hunin pai hong ua. Tua zing ciang tu bang hun a va pai khialkhial in ah, a pan lo in ah, a bang pulak hiam cih leh, tuni zatui na bawl hi ning in. Tuni a kipan na tenu pen limtakin bawl in. Tu le tu in si dingin bawl le pen kinaksiat mahmah na hih manun ah mi khempeuh in a monu thla hi ci lian hi. Tua ahih manin ah tu le tu in sisak lo ding, kha guk teh sisak ding, ci se. Kha guk teh si ding a bawl. Zatui hi, zatui bawlna. Tuni a kipan na pianthak kilamdangsak. Na tenu hau ngiat in, maitai ngiat in, a sam khawng hiatsak in, phelsak in, kisilsak in, sil ngiat in, a lupna khawng bawlsak ngiat in. Nu aw, an lim hong bawlsak ning ci-in ah, khat tun kitawngtawng nel ciangin an guan pen hong ne pang nuam lo hi. Tua dan hi in, an huansakna a lim penpen i huansakna tua lai-ah thehsak lo maw ci hi ta. Na theh lam pen amah musak lo hi zenzen na, musak lo hi. Tua dan a bawlsak in, tua tawh pia. Pia to, pia to in a nu ta ua, a mo ta ua. Kilamdang ngiat. Hong bawl, hong bawl toto, hong bawl toto na tua a nung pia. A nu la hong cidam, cit ta nuam teng kal lak a hong cidam semsem. A nu ta hong kingai semsem, kingai semsem. A nu na bang pulak hiam? Ka tanu aw, a beisa hun a i teek ta i kipat peuh pen maw, kei na nu ka khiatna hi. Kei i mawhna hi, hong maisak in ci. A monu na, hi lo hi nu aw, kei mahmah i khiatna hi zaw hi. Ken nu dan a hong ngaihsun lo kha in ah, teek nu dan a hong ngaihsun ciang a, a kibang tawh. Cin a nih vei ciang mawhna hong kipulak, hong kipulak. In kha li bang hi ta, kha guk ciang a si ding pen a kha li hong cing ta. A cin tak ciang a, a teek ta ua kinang i lo mahmah in ngai lua, a monu ngai lua. A pano khia tai kik ving, pano bang bang i zong in ah, ka teek nu nong ngai lua, ka teek nu i lua in, amah si le bel kei hong thei nawn kei ning. In hih zatui phi si ding hong bawlsak in. Hong bawlsak in ci. A zatui phi si ding pen baih nawn. Baih nawn dan in tun kha li khat in sam lai. Kha nga teng pai kik in maw ci. Kha khat a sap teng pai kik in tua kikal na ngaihsun in ci. In tua hi to in. A kha nga bei ding lian taka va pai kik in. Bang bang hi ta le pano. A sih loh theih theih nading na pilna khempeuh suaina zatui bawlsak in. Tua va pai kik in, a pano in bang pulak hiam cih leh, tu leh kingai taktak maw, ki-it taktak maw ci. It taktak, it taktak. Ka teeknu si le bel kei bel om thei nawn lo ding, kei zong si ding. Ken zong hih zatui ne dingin kei zong si pah ding, ci a. A pano in, ka tanu, kong hilh bang lianin gamta na hih manin ah lungdam ing. Hih zatui pen maw, sih nading hi loin, hong dam dingin, hong thau semsem ding cihna zatui hi. Tua kilem na hih uh leh na lungdam peuhmah hi. Tua a teek ta uh a nasia taka a pano i cian tawh a teek ta uh a ki-it mahmah, kingai mahmah in. Tua kha nga khit teh a teeknu in bang pulak hiam cih leh, tun ka tanu, mo zong nih le thum nei ing, tanute zong nei ing. Nang ka na ka lungsim hong la le ka lungsim hong vut om lo ahih manin, tun kei si ta ning in, ka sih khit tak ciangin ah, hih i ban, i bang buk ei ta, beng buk cih dektak ei na. Tua pen beng a sung koih lo piu. A beng buk a hiang guai bang a. Che buk. Che buk buk. Tua tanu a mit me. Ka tanu, nang ka na lungsim hoih, ka tanu dangte zong te. Ka mo dangte zong om thei. Nang pen hih teng khempeuh van zo le zek thei le pia thei ding na hih manin hih tun kei tekta ken van zo nawn lo. Hih nang ngah pi ngei ci. Bia nga sung koihna sung lomtangpi a thona laibu pen pia in a teeknu ah a min lian khempeuh kilai. Halleluiah. Tuni in bangbang hi ta leh guai, i teeknu kikhel nading thu nget sang ei kikhel nading thu ngen sa ni. I mote kikhel nading i tottot se sang ei kikhel nading thu ngen sa ni guai. Tuni in i siapa ding, i upate ding, i naungtangte ding a kikhel nading le a hoih nading cih se sangin ah kei kikhel nadingin ah thu ngen in Pasian mai-ah i ki-ap le bengbuk khempeuh Topa in hong ap ding hi zaw. Halleluiah. Tua hauhna thupha pen i tan theih nading kei bang hiam cih tuni in ki-ap in ah kei a koici dan kei hiam ci-in ah tuni in note i hihna kong kawkkawk kong muhsa Topa kei a bangci ka hiam ci-in kei kikhel nading nasia takin ngaihsun zaw hi leh tuni in itna khempeuh pen note tungah kei tungah hong luang ding na mittang uh hi zaw hi. A teeknu a ding ah, a monu a ding ah, amau gel in na hong sep tuak tak uh ciang kei hi zaw ing ci hong it tak uh teh a ban lomtangpi pen a ngam ta. A u a nau van ding khempeuh pen tua tungtawnin zetkhiatna law ban hihna khempeuh pen a monu tungah a ngam hi. Tuni in Lalpipa ka mawhna maisak in, Kimpite ka mawhna maisak un ci-in ah tuni in khat le khat mawhna kimaisak a i kingitna Pasian in ban khempeuh a zek ding a, a tate hong koih nuam hi zaw hi. Tua i zek theih lohna pen, tua i zek theih nai lohna pen, tua i ngah theih nai lohna pen nang hi zawte, nang hi zawte i kicih khak manin hih hamphatna a kitang nai lo na hi zaw hi. Lut pen an sang, sang zongin buhphal hi in, salpi zek ah a tun theihna pen nu, nu a cih man hi. Teek nu a nei laite nu ci ni. Nu le pa, sungnu sungpa dam laite sungnu sungpa aw ci-in ah i an sang zon zon mah tuni in na puan lei nading niangtui na na leina in ci-in tuni in i khah mitte hong in thupha sam ding hi guai. Tua hileh an sang zonna panin sangpipa cih mah bangin kal khatah a tultul ah hong lut ziahziah dingte hi. Halleluiah. Tua lomtak a lut theih nading lampi pen hih lai-ah a dal pen guai tuni in koici leng hong kha ding, koici leng phukha let thei ding. Pasian in a phukha let dingah eite pen a le diang koihsa pen Pasian tawh i kizop zopna pen hih lai-ah a khaktan i nu thupha, i pa thupha, i zi i ta thupha, i pasalte thupha, i teeknu i teekpate thupha khempeuh tuni in ei a hong thei dingah Topa in hong koih ahih manin vaikuan bang ciahte na na tawl lua hiam, a nung tawl lua hiam ci-in i papite bang a tal bang zawtsak hialhial ding hi se ai ve guai. Tua hi leh maw thupha. I zite bang vaikuan hong tunte, na bangci na tawl lua hiam ci-in a sam bang hi cia i bilah zetsak ding hi cia i siapa bang mah. Tua ding ai ve guai. Tua lo in maw guai, thupha lampi kihong het lo hi. Pasian in maw thupha lampi honsa koih. Tua hon pen a khak pen Jeremiah sungah bangci hiam cih leh, na hoih pen thusia khat in khaktan hi ci tua. Tuni in innkuan i kiho dan, i pasalte i zite i ho dan, i nute i pate i ho dan, i tate i kalsuan dan, tua in maw guai i hamphat nading pen a khaktan hi gige ahih manin i zite ho dan, i sungte ho dan, i sungte tawh kipasal zat kemgam ah i om kha leh hi het lo, hi het lo. I tate cidam nading i sungte tungah angkal kila ngiat ahi. I sungte tungah thupha kicawi ngiat ahi. Thupha kicawi thei dingin ah Pasian tate pen pilvang ni. Pasian tate pen tua dana i kalsuan nak leh zawng cih khat zong om lo ding cih Pasian kammal ahih manin America na nak hauh mahmah ding. American dollar te kal khatin a cul lomlom a hong lut dingte. Halleluiah. Tuate pen i masuan a Topa a na koih pihpih ai ve. Tuate pen a luak ziahziah ding. I sanggamte cimawh khempeuh huh ziahziah zo dingah Topa na hong leh dingsak den ahi. Hih mun sanah Topa na a tate khut mul khe munah hong siam, hong hingsak nuam lua ahih manin tua thu a tel kim, a cidam kim, a nosuah kim le a thazang kim, namdangte huh zo in mite makaih-ah a om zo dingah Pasian hong koih ahi. Tu ciangciang Kimpi bang pen a lam Topa na hon, na sem kawm si, sang kah sawm kawm si, a lampi Topa. Zan ni-a pastor ten bang ci, hih bang dan khangno na nei na bua a ci bek a koi kina ang tak te mate. Hih bang khangno nei maw ci ai ve. Amaute mit ah bang ci mu hi ding maw? Siangtho maw, koi dan thupha ngah ding a mu ngiat maw? Tuni in khangnote i ho ciang thupha ngah ding nu, thupha ngah ding. Zopi bang, Paulu dan a Topan a zat ding lamtak en thei tak ciangah a kipei vangvang laitak a en bang ci kammal zang se hiam cih leh Pasian mi zat ding pa. I cih cih leh i cih zia Topan zualsak hithiat hi vawng. Jerusalem a lano le vangvang pen Jesu in deih in tuang hiauhiau in ama paina puan dumpite kiphai. Tuni Pasian tawh tonkhawm in, Pasian tawh a kalsuan a le vangvang khat pen mite nong pahtawi ziahziah ding hi vawng. Mite pahtawi a i om kei leh zong maw, thupha ngah nai lo khat hi kha melmel. Thupha ngah ding. Lano pai nading puan kiphah ziahziah maw, kitheh ziahziah. Tua ahih manin i thupha lampi pen i nu tungah om hi, i pa tungah om, i teeknu i teekpa tungah om, i zite tungah om, i pasalte tungah om. Kipasalsak in i zite khawng i hih gamgam se le maw buai. I na thu a na ngetnget manin i lam a zang na hi kik e. Ai na sangpipa teutau kei. Sangpinu hanga hi ciang tuah pha hi kik e buai. I zite hi nih niat phial ta leh amau bek hi thupha kong hong taktak maw buai. Tua ahih manin i nuntakna a thupi pen i zite hi, i tate hi, i nute i pate hi, i sungnu i sungpate hi buai. Tuate telkhial het lo i tapidaw nuntakna hi telin i taisiamna le i tate pen milian pipite, kumpi ding pite hi ta. Tua i telnakna nak khankhiat ding hi manin tuni in hih bang dan kammalte le hih bang kithapiaknate ah gen khelh, pulak khelh, am khelh pen Jesu min tawh kimaisak in a hoih sunsunte Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen.